Guys, kita mau lanjut mancing lagi guys. Kita lanjut mancing lagi guys. Ini loh, lanjut. Ji. Nasoro. Guys, inilah tempat untuk kita mancing hari ini guys. Ini tempatnya, kita baru masuk hari ini. Hari ini saya tidak sendirian guys. Saya bersama saudara-saudara saya dan best friend. Barang apa yang tumpah nih? Sambal guys. Tuhan, tempe apa? Teh toko po, teh. Ayam yang goreng juga. Ayo, kita maju guys. Tahu tanpa juga. Oh, ternyata salah ikut sana. Permisi. Jalan nih siapa? Ini kami lumayan banyak guys. Kemarin aku sendiri guys. Kita mau curi-curi salak. Cuma memancing saja, harus masuk hutan. Hutan, tembus pantai.
di atas sana burung mata merah banyak guys. Dengar suaranya. Kita sudah sampai di tempatnya guys. Seperti yang kemarin guys, tapi ini agak aneh sih. Ini saya tidak sendirian. Tanahnya sudah keropos, nah hati-hati. Di tempatnya guys. Sampai di tempatnya. Bye. Kita akan mancing di sini. Sepi. Meti guys. Tempatnya orang tapi orangnya lagi tidak ada. Jangan lupa teman-teman untuk main ke Raja Ampat ya.
Mancing itu. Mancing guys, guys. Kau buang poin jatuh dari semuanya pada tumpulan. Lanjut mancing. Angkat. Guys, dapat guys. Ikan sako. Saya go.
Guys, kami pulang sudah malam guys. Kami sampai. Guys, say hello dulu. Mati.